Арсентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицейгэ бэһис, алтыс, сэттис кылаас уолаттарыгар уонна кинилэр аҕаларыгар футбол күрэхтэһиитэ буолла. Тыҥааһыннаах киирсиигэ Прасковья Татаринова ыһырта. Футбол күрэхтэһиитэ оҕо саас навигатордарын, ол эбэтэр директор сүбэһиттэрин анал бырайыагынан ыытылынна. Хамаандаҕа алталыы уол кылаас аайыттан сүүмэрдэнэн талыллыбыт. Маны тэҥэ аҕалар, убайдар хамаандалара тэриллэн бэйэ кырдаларыгар эмиэ күрэхтэстилэр. Кыайыы үөрүүтүн бэһис кылаас аҕалара биллилэр. Олорбуту тэҥҥэ кытта оонньооммут үөрдүбүт, көттүбүт, дуоһуйдубут. Онно ити футбол тэһин биир популярнай оонньуу оҕолорго онно аҕалар эмиэ уруккуутун, хойуккутун эмиэ ханаан үөрдүбүт, көттүбүт аҕай. Хас оскуола аайы буолла бу маннык күрэхтэһии. Онутон биһиги бу бэйэбит бэлиэтээн көрөммүт, оҕолорбут бу наһаа баҕалаахтар эбит, төрөппүттэр ону наһаа үчүгэй өйөөтүлэр, аҕаларбыт кэлэн аҕа оҕотугар чугаһа наһаа үчүгэй. Уонна кини бу интириэһин тэҥҥэ үллэстэрэ олус наадалаах дии саныыбыт. Күрэхтэһии сүрдээх тыҥааһыннаах буолла. Бэһис кылаас уолаттара саастарынан уҥуохтарынан кыра да буоллаллар, алтыс кылаас уолаттарын биир ноль ахсааҥҥа кыайан улаханнык астыннылар, сүргэлиин көтөҕүлүннүлэр. Товарищтарым олох үчүгэйдик оонньоотулар. Гол киллэрбит уолум тоох Арылхан диэн тоох кини биэхэ бастакы кыайыыны аҕалла, ону ол тинне ол тинне махтана дьон. Аны туран бэһистэргэ кыайтарбыт алтыстар сэттистэри кыайдылар. Ол эрэн гол уопсай ахсаанынан сэттистэр кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Командирбыт Арсен икки гол киллэрдэ. Үчүгэй бартардаахпыт, Айхау диэн. А так командабыт үчүгэй, сөбүлээтим аҕай. Ахсыс класс буолбута эмэ ньокпут бу команданан. Атын дьоннор үчүгэй буолар инилэр эмиэ. А так футбол үчүгэй, сөбүлээтим аҕай. Күрэхтэһииттэн бары да астыннылар. Инникитин маннык күрэхтэһиилэри сотору-сотору тэрийэллэригэр баҕардылар. Уолаттар харахтара умайан, үчүгэйдик бэлэмнэнэр соругу ылыннылар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Бээтинсэ күннээҕи таһаарыны манан түмүктүүбүт, өрөбүллэри туһалаахтык атаарыҥ. Көрсүөххэ диэри.